Appreciation ɛmɛ la̱rä jɛ, cɛ tuun ɛ gɔn kɛ Liɛl ɛ Nyaŋ Thiaŋ. Ala Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc. Kɛ ɣöö ɛn video mɛ kä mɛn Nuääri kä Australia kɛɛliw tuuk jɛn. Kɛnɛ nyiman ni Nyan Ciɛw, Nyan Ciɛw Taŋ. Okay. Ɛ ɣɔw ku nyɔt. Ɛn cɛ Liɛl ɛ gɔn kɛ tuŋdɛ Nyaŋ Thiaŋ ɛ ɣɔw ku nyɔt. La naath jiök ɛ tëë wec mi cä wä jek kɛ ɣöö thilɛ wec ɛ jek ɛmɔ ɛ yäŋ ɛ wec mi tekɛ nɛɛrɛ wä kä Australia ti bi Nyan Ciɛw ɛ ŋa̱c ŋäcɛ jɛ mɛ röödɛ. Mɛ nɔmbɔrɛ. Cu na ɣööth ɣä Adelaide. Cu na ɣööth ɣä Melbourne. Cu na ɣööth ɣä mi cɔali West Australia. Cu na nyɔk ɣööth ni ɣä mi cɔali Melbourne. Melbourne cu ku thia̱a̱ŋ ɛ bä wä kup. Te ni kɛn thi̱n kɛn mɛn ɛ gɛr gɛr kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ wuni kuɔ nyɔk ɛ cɔl kɔɔr. Cu ga̱a̱c nyakä ɛ cop. Mëë ku ga̱a̱c lɛ wen ɛ nɛ tëë gɛr gɛr jiɛ mɛn ɛ ga̱a̱c kun muk nyin. General. Cua buɔ̱ŋ ɛ nyakum ra̱ŋ di̱t cɛ wen ɛ nɛ thɔt tay Gajakä. Thɔt tay Gajakä buɔ̱ŋ ɛ jɛ thɔt ɛn. Kɛ ɣöö mi cual i̱ man, cu Nyan Ciɛw nyɔk ɛ lɛny piny, cu nyɔk ɛ bɛny piny. Cɛ wee ɛ Liɛl ɛ gɔn ɛ nyaŋdɛ tuŋ Nyaŋ Thiaŋ. Cua na nyɔk ɛ kuɔm kä thiec in kɛn diaal. Naŋ ɛ na luaak. Ni nak ɛ rut. Ayo, ayo. Mi kuan nɛy lɛ nak kä kɔɔt ɛ bi gaat kɛ kulɛ wä nikä. Nyan Ciɛw ben wä dhat ni kä ŋa̱t ni kä Melbourne. Gɔmɔ kun a lɔ tekä thɛp min di̱i̱t kä kɔɔt. Mɛn mɛn ca ɣä jiök ɛ ram ɛ ci jek ɛ ram ɔ. Cu na puɔt kä Melbourne again cɛ wa yow cɛ wee thilɛ mi yɛ Noble Park. Thilɛ mi cɛ kɛ Noble Park bia gɔmɛ. Cu na rɔ bɛ noth kä Noble Park lac ram ɔ kɛn ram ɔ. Ii. Kɔr Nyan Dɔɔc. Ci Nyan Ciɛw ɛ lar i̱ yiëë yiëë kär. Nyan Ciɛw ɛ lar i̱ yiëë yiëë kär. Wan gɔɔ mi ŋɔl mi jiɛ mi ci ɔ piaar i̱ wi̱i̱ nɛn ŋɔŋ ɛ mi ŋa gɔn ɛ wɛth ɛ kɔth ɛ cuay. Kɔn ɛ wɛth ɛ kɔth ɛ cuay bia la bɛ duel ɛ dɔŋ ka jaak dɔŋ ka jiök. Yin gäk duel ɛ bɛ wä raar. Mi kuk wä nyɔt kɛn dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ mɛn. Ëë, gat tëëk wi̱c mi di̱i̱t mi la lar ɛ ɛn yɛ wi̱c ɛ ɛn di̱i̱t wi̱c. Tëë wi̱c mi di̱i̱t mi ken yɛn ɛ bɛ nɛn ɛ gat ɛ guic yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn bä kɔr ɛ luk ɔ wan ɛ lɔɔkä kɔnɛ Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc. Bi nɛy wän ɛ lɔɔkä. Inɔnɔ. Ba wän ɛ lɔɔkä la wän ɛ nɛ ba wä guuni rɛy luɔɔkä nɔmɔ. Bakɛ wä jek mɛ te lɔɔkä mɔ. Yɛ, cakɛ rɔl Nuäärä ci nɛy lo̱k kɔn jɛ. Kɛ ɣöö gatdä daan kɔrɛ tëëkɛ baŋ. Ca gaat wä daam ni kä Melbourne. Ɛ tëë kɔn la wut ɛ rɔ a kual ni wi̱c ɛmɛ mi a lo̱k ɛ ciekdɛ bɛ wä luɔm ɛ thɔ̱ mɔk mɛn dee yɛ dee dhɔr. Cu te dee dee dhɔr kä ŋa̱t ɛ dec mi cia nɛn ɛ nyamdan. Tëëkɛ katipɛ. A duŋ cɛ nyin kɛ yuac wi̱c ɛ ni ɛ kä naŋ Africa. Dee yɛ liŋ ni yɛ tëëkɛ dee Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc. Kä tëëkɛ dee jɛ puc. Ti nyakum raŋ di̱t ni thi̱n. Ti ŋuɔ ŋa̱t ni thi̱n. Ti nyam, ay, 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 dɔŋ diaal. Ala ɣöö nɛnɛ mi cɛ kɛ ku ŋiɛc kɛ Facebook, cɛ kɛ ku ŋiɛc kɛ Facebook, ɣöö jɛ ni kɔn Facebook tok. Mi cɛ kɛ ku ŋiɛc kɛ Facebook. Ci na ku wath ɛn tɛmɛ, mɛni kɔn cu ni ku ben wath ɛn tɛmɛ kɛ Facebook. Ɛ jɛn ram mi kɔn Facebook tok. Wuni mɛni mɛn. Ca wee nɛmɛ, mɛ la Nyan Ciɛw na jiök jɛ nɛnɛ, wanɛ thi̱n kɔn diaal. Ram ɛ kudun a mɛk, bi ram ɛ dun a mɛk. Cu te ni kɛ kueth in jiääk, mëë ku ro̱l, mëë kua tuɔ̱ɔ̱m, mëë kua ro̱l tuɔ̱ɔ̱m, mëë la liɛŋɛ nɛ, tuɔ̱ɔ̱m kɛ ro̱l. Ca wee nɛ da̱k rööl. Inɔnɔ wur yal i̱ buɔth nyɛ duaar, ɛ jɛn inɛ nɛ, ɛ dik ci da̱k rööl a wä raar, ci da̱k ciɛk na wä raar mɛn wä inɛ cak bi nɛ ruɔth ɛ cook cak mɛc buɔt. Gat nyɛ dak kuɔn gat nyan thɔr ga yieth guac ja yuay bi ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ. Kɛn kɔn te Israel man i̱ cieŋ gɔr wi̱i̱ kuëër ya raan nak baŋ. Ala nyamɛ mɛ cual i̱ Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔcɛ cɛ rɛ kɛ wut mi ala Tolok. Tolok. Cɛ jiɛɛn ni cie man kiɛɛr ɛndan cɛ cie Nyɔk Gun thi gat ɛ li̱w. Tap. Bi nak wi̱i̱ yio̱th ciɛ waw nɛ ciɛ waw yio̱w ɣöö nhom mi yal i̱ ŋɔ̱ɔ̱r. Ŋɔ̱ɔ̱r ɛn thiöök ɛ wee cual i̱ nyuɔn. Ci Tolok ben jiɔ̱ɔ̱ŋ ni Nyɔk Gun nɛ Nyɔk Gun, man tap ɣä. Yo. Cɛ wen ɛnɛ ca ɣɔk diaal ca kɛ pɛc ɛmɛ cuɔt jiök Nyɔk Gun. Jɛn kui̱ yɛn la liŋ ti ko̱r cuɔt jiök Nyɔk Gun ɔ. Yiëë thiäŋ ɛ ciɛ waw ko̱r in jiɛɛk. Cɛ jiök nɛnɛ, ɛ Tolok ɛ jiök nɛnɛ ilɛl liɛth ɛ tɔɔt ɛmɔ thalɛ ti nɛy ti bä wä thol. Ba cuɔt jiök ba wä nuŋ nä. Ba wä kulɛ wä nyɔk yiël bi ko̱r in di̱i̱t kulɛ ben. Cu Nyɔk Gun cu thal in kuän in daan cu Tolok wä jiök naan nɛnɛ a ɣac ci Nyɔk Gun i̱ cɛ thal. Ci Nyɔk Gun cɛ thal in tɛmɛ yɛn kuan ɔ ben. Cu na ben cu thiäŋ ɛmɛ ala ta̱n daar ciɛ ma yan in daan. Ŋɔmɛ cu ben kɛn diaal mɛn cɛ tuɔ̱ŋ ku car thi̱n nɛnɛ cu tuŋ gatdɛ ku nuuŋ cu ku nuuŋ ni leel. Cɛ wee jɛn tuŋ tap kɛn ɛmɛ ca cɔt jiök ca pɛc. Kä jɛn guut liɛth ɛn ɛmɛ kä jɛn guut ca. Kuän dee lɛ cam ŋa̱cä cua ŋuɔ̱ɔ̱n ni ɛ kui̱ yiër kä ŋɔ̱ɔ̱r tin gua̱a̱n ni ciɛ waw thi̱n. Cu ko̱r tuɔɔk ko̱r in di̱i̱t. Jɛn ko̱r cuat jiök. Ci wut ɛmɛ cɛ rɛ̈th ni cieŋ ja̱a̱ŋ ala ɣöö banɛ ni Makɔt. I̱ wëë nɛy rɛ̈tdɛ ni thiekɛ Makɔt i̱ wëë kä thol. Wut yal i̱ Tolok. Cɛ yu thil ko̱r kä yɛ gaat kɛ jiök nɛ yɛn wiakä Gambɛlɛ, mi a bi tuɔɔkni. Yɛn nɔnɔ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cu duɔth ni gatdɛ kuɔl dap yal lual dɔ̱k ɛ pa̱tɔr. Ɛ pa̱tɔr ni. Na lual jiök nɛ wurɛ kuoth mɔ nööŋä jɛ kä thiac jak. Ɛnɔ. Nya nyan dɔɔc cäŋ jiök na wurɛ nɛ Facebook mɛ. Ɛ ɣɛn nyuth yɛ mɔ. Ɛ true. Ɛ jɛn number one ni ku ŋa̱t ɛ ku Facebook ku te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cua guäl ɛ nya juac ni thɔt. Cua guäl ɛ ŋa̱t ɛ diɛn, cua guäl ɛ ŋa̱t ɛ diɛn ɛn gɔmɔ. Mɛn mi, jekɛ ni ga̱a̱c, ti ga̱a̱c bol thi̱n kä Mɛrkɛ mɛ kui̱c mi. Ɛnɔ. Mɛn mi ci gɔɔk kui̱ ruac ni ben wä. Jiäk ni kɔn nyan dɔɔc mɛn mi cä ben wä bä. Ci ŋa̱t dɔ̱diɛn wä bä. Ɛnɔ. Bat in tëë cɛ kulɛ nyɔt leny kɛn i̱ nyin Tolok. Mɛn ɛn dɛmɛ dee kɛ mam ɛn dɛmɛ la wä dee nɛ kuec kɛ lat Facebook kä. Kä tekɛ riɛk ti di̱t duëli. Cu mɛl jur cu däk piny bi lɔcdɛ wä kɔr. Ɛnɔnɔ. Cu na ben ɛn te na dak lan ɛ tha̱a̱ŋ nath ni wec cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Ca bi bɛl ram ɛn dan yɔ̱c na dɔr, but, kɔr, tëëk kɛ tip ɛ. Ɛ ɣöö ji̱n mɛn bä la̱r i̱ ji̱n kuäär ni nya dɔɔc. Thol nɛɛku gɛn, ku kɛ nyɔk rɔ ma̱a̱ny. Nyɔk kɛ jiökni wut inɛ bia. Yɛn jaydä mëëdan. Kuanɛ wä, kuanɛ rɔ support. Ana ku loc ɛ tëë kɔn kä palkɛ. Wanɛ kä ciaŋ idan. Inɔnɔ. Pi̱th la lat kɛ ni jɛ. Inɔnɔ. La lat kɛ ni jɛ. Ci ɣöö lɛl ɛ ɣöö dɛ nɛy bi na tekɛ gɛm, bi na te ko̱r ciaŋ, bi na te ko̱r ciaŋ. Ɛn ɛ nɛy i̱ ta̱k ɛ tɛr kɔn ɛ ŋak, tɛr no̱o̱ŋ na lia̱a̱, jiäk, ci rɔ lot. Ciɛn tɛmɛ mɛ cä duundä pɛl kɛ nɛy ni kuäth kɛ mɔ mɛni ji̱n mɔ ci kɔn ti tɔt ɣɔn. Ɛnɔnɔ. Kä ɛ jɛn ji̱n gua̱n Facebook in di̱i̱t mëë ku duɔl tok ni kä ŋa̱tdɛ ni kä beginning. Ɛnɔnɔ ala wut ɛnɛ ɛn täämɛ. La ŋäc i̱ wut ɛnɛ mi ci ram mɛ ci nɛy duun a päl, ci nɛy päl. Ɛ jɛn gɔaa ni jɛn kä ji̱ mɔ la ɣöö kä gɔaa kä bä. Ɛn wut ɛnɛ lɛn a ŋäc i̱ wut ɛnɛ ti diaal wä kɛ guun ni kä ɣöö cak ruac puɔ̱ny. Ɛn ɣöö ba ti diaal rɔ̱t ni ba kɛ päl. Ɛ jɛn ɛ nhaakä ji̱ kä ruaadɛ, ɛ jɛn la loc kɛ ɣä kä ji̱. Kä yɔɔ lɛl kɔn lɔ wä nyɔk do̱m ni bä guic ɣöö ɛ jɛn ji̱n man Facebook in nhiam. Mɛn kun a la dap kä Facebook. Ni ci duundu päl mɛn ɛn bä bä duundä päl. Ŋa̱t dɔ̱diɛn inɔnɔ bee duundä päl bä nɔnɔ bee duundä päl inɔ. Päl nɔnɔ rɔɔkä. Nɛmɛ midia mɛ ji̱ cieŋda. Ɛ mi tëëkna ala ɣöö la tok lɛ wi̱i̱ a dualkɛ. Mi ca nyan ciɛw ca nɛn lɛl ɛ pan ni lɛl ɛ kä lath. Kä ca nɛn kä ca rat dɔ̱diɛn ca nyɔk ni̱n bä läth ɛ pan ni. Guayɛ. Ciɛn täämɛ, lɔcdä lɛl jiɛk kɛ ɣöö nɛ ci nyam cɔal ŋa̱t ɛmɛ. Cɛ rɔɔdɛ lɔ wä jiäk ni problem dɛ kɛ problem dɛ mi tekɛ jɛ nyam cɔal i̱ Nyagatwec Wäl mɔ. Ciɛ ɣän, ciɛ ɣän, cän te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Yeah. Ram mi ala ram mi ɛ jɛn bä cɛ wec dee luäŋ kɛ ruɔl bä kä ŋa̱t dee ram mi dee wec ruäŋ kɛ ruɔl. Kä däk jɛ mi la liɛŋ kä pal col la ruëë dee ɛn bɛ lɛk. Nhiam wɛn gaŋ cieŋ bä cu cuɔ̱ŋ i̱ buɔ̱r kuecni dee niɛn ɛ jɛn nyan ciɛ wä guic yɛn mɔ. La luäŋ kɛ däk bɛ däk bɛ wä kɔr. Bɛ nyɔk ruɔl. Ŋäcɛ latdɛ. Ɛ jɛn nyan ciɛ nyan dɔɔc guic yɛn ɔ. Yeah. Kä jɛn. Rɛy ruɔl tëëkɛ naath ni lar wut i̱ cɔl ŋa̱t jɛ, lar wut i̱ cɔl Mayuak. Cɛ wä Mayuak kiɛn dee lɛ li̱w lo̱w wa lo̱k ɛ duɔɔr yɛ kuɔny mɛ duɔɔr wä lo̱k i̱ jɔk duëël. Ɛn mɛ raan nɛn ɛ kuɔny mɛ la ciɛ kuɔny nä. O, ci ni diaal thuk ɛ kɛ wal, kɛ wal, kɛ wal Arab. Kɛ wal, kɛ wal Arab cikɛ duɔth ni kɛ dɔɔr ari. Kɛ ya duɔɔr nööŋ ɛn ɛ nɛ mɛ li̱w ɛ na i̱ wal Arab kä tëëkɛ juey mi ci ben mi cɔal i̱ typhoid ɛ jɛn kala-azar. Ɛ jɛn in näk na ya lar ɣöö ya na luäŋ jalap. Mɛn ni nɛy dee rɔ wä lɛt kä jalap. Thuk thil. Ɛnɔ. Nyan dɔɔc kɔrɛ ci naar jiök mɛn thi̱n. Ala nɛy dee yi wä mɛl jurɛ cik rɔ jiök mɛn ci nɛy dee mɛn dee thil cɔw cik rɔ̱diɛn wä jiök mɛn mëë yɛ kä ɣöö dhɔr ŋɔmɛ jiɛn kɛ kä ŋa̱t ciɛn tɛmɛ mɛn bä nhɔk. Ba ku cuɔth in jiɛ mɛn diaal ɛ tɔ̱n. Bi nɛy kɛ wä nyɔk ɛ ɣööth wec ɛ dɔ̱ŋ ba ɣööth ɛ ro̱o̱l ɛmɛ bi nɛy kɛ nyɔk ɛ naŋ. Ni yɛ naŋ i̱ nya dɔɔc kɛ naŋ kä mi cɔal i̱ cɛ kɛ naŋ ɛ Darwin. Cu tha̱a̱ŋ duin cu kɛ wä duɔth, cu kɛ wä duɔth, cikɛ wä dap kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Cɛ ti̱ti̱ ni nyɔk ɛ naŋ cu kɛ naŋ ɛ Adelaide. Cikɛ wä dap, cikɛ rɔ jiök dho̱r. Cu ti̱ti̱ ni cu kɛ naŋ ɛ Mɛljurɛ cu wi̱cdɛ kɔ käm kɛ li̱w ɛ Mɛljurɛ kɛ li̱w. I̱. Cu ɣöö thi̱n ɛn ɛmɔ kɛ li̱w. Ti Gatluak Nyaruak, ti Gatluak Nyaruak ni ji̱diɛn, ti Biɛ Ruac ni thi̱n, ti Ga̱a̱c Nyakay ni thi̱n. Ala ɣöö nɛ ti kɛn ji̱ mɛn ti cop jɛn bärɔw. Ji̱ cieŋda kɛn wun ti cop ŋuan kɛn diɔ̱k. Mëë wa wä la wä rɛ nɛ lɛl kam gual dämaar wa wä lat kɛ ɣöö ci dämaar lo̱k go̱o̱r ɣöö ben ciek piny biɛl kɛ kɛn mɛn ca ɣööth dɔɔr nyan dɔɔcä. Cua wä ruac. Thiekä jiök inɛ nɛ ci mɛ gɔaa cuakɛ jiɛn kɔn ɛ buɔ̱m a lɔa. Ci nɛ jiök ci raan gɔl ɔ dee ba̱ny piny ci rɔ lot ma. Ci kɛ mɛn ti yiël yiël ya nööŋ nyan dɔɔc dɔɔr. Ciɛ jɛn ci mɛ gɔaa. Cuakɛ rɔ nyɔk i̱ riɛt nɔnɔ yɔak luny jɔk cieŋ Kuɔth ni yɛ cieŋ Kuɔth bä ben ɔ run. Cuakɛ jek cua ni ben guil mɛn cop wɛl. Cikɛ ben ayo a wa nɛn gat nyaw a wa nɛn gat ɛ jɛ ni kan wäk media. Inɔnɔ a wa nɛn gat nyaw a wa nɛn gat nyaw. Cua wä nɛn. Cuakɛ ben ji̱ kɔn ɛ kɛn mɛn a tɔ̱ ni tha̱a̱ŋdiɛn bä rɔ̱ɔ̱c kɛ ni piny ala ɣöö nɛ lo̱k kɛn jiɛn. Ala ɣöö nɛ kä cakɛ maath kɛ kɔaŋ mi jiääk mi ala ɣöö ci nɛ cak guic ni ciek. Jiökɛ nɛ cakɛ tɔɔc kä piny lethɛ cakɛ tɔɔc ji̱ kal raar. Nɛ tar rɔɔr nɛ ŋɔɔ ruac nɛ kɛ thok cɛy nani. Ci nɛ ruac kɛ thok nuäär ŋɔɔ la ciek ɣöö nɛ thiap raan nɛ ba jiök ŋu go̱o̱r mɔ ruac na. Mɛni mi yɛ loc jɔk.